wa tseba ka mogho leng thata ne ka mogho leng thata motho sokola o sokole le 10 rand go ga se papadi ho buima ke ka ho ya ena e teng ka pokothong o ihlokomele re sokola re sokole ana jola ona motho a sa leng ka tšhelete ne ha ona le motho a le mong a tsa man le maitsele e ntate fela re tlo tswa maemong ana re tlo feta maemong ana re tlo ba shapo kaofela na ke go shebe bo holang le bona ho baneng bona ba shapo wena ho lahane a kae bothata ko wena a re en re be shapo kaofela go batla ba monate ha ona le motho wa mobe o tla bona hantle a tšhelete e kena hore bobe monna ko re fela sa tshwere ke tsotleo fela tsotleo ke yona fela ntse re baize ha hona motho wa mobe ha hona motho o thweng ha ana confidence ka ntle ka mo ha o popa ntho tseo kaofela di ba teng ya o ka tujwang o thwe o bobenyana bo betere ntate ha o kgona ho itjara ka nna tlo tshoswa mona bafana o santsane o engwe ka pele fela ke bothata bona ba spine sebetsa o tla bona ha o so utlwe bo o sibile ba sho ba re mare ha bete wa tsebe sa sebetsa ke re jwalo o kgona ho iketsa ba re ha bete khada ha ona nix ntwe ya hore wa tseba nna ke na le ke mothunyana se nang ko nix o etswa ke maemo ana o leng hona na jwale o tlo feta mo o tlo ba bo beterinyana ntate ska ba tlo tshoswa ke batho re tlo ba shapo mme nako tsena na ke tsona nako tso tshwantse mo ikgothatse o ska tloemela batho ba o kgothatse ba etse o ikgothatse wena o imotivate bona banana ba betsa ka koloi tsentle jwang ana jwang e fedile nakwane ya hore ngwana na a feta ka koloi e kgolo be re ga o e reketse ke boyfriend nix banana ke bona ba re betjha ntate ana jwang ba rekela le di underpair fedile ke a gale nako ya ngwana na ha hlaka koloi e ka ke boyfriend kae ba re betjha bona no ba itjaka banana ba no a re tswe mona ba re foka tsotsi re holang kaofela mfetu re ne re jang kaofela re nwa metsi a tshwanang go baneng wena o salla morao ke qeto tso dinkang foka tsotsi ha ona motho a mobe ntate sebetsa monna ke tla o hopotsa